Ur barzhoneg bremañ dediet da Anjela. Peogwir Yann-Ber Piriou zo bet ur mignon dreist evit Anjela Duval. A zikouret anezhi evit ober he barzhonegoù ha kalz kalz chagrin en deus bet Yann-Ber. Anjela. Un dra zo souezhus a-walc'h, Anjela oa marv e bloavezh un ha pevar-ugent ha Xavier Grall zo marv ivez e miz Kerzu un ha pevar-ugent. Anjela. Gatouz, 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 get. E korn an oaled, intron Anjela ar skried, Anjela ar hir hag ar chas, ar galvaned o c'hoari las. Anjela, an heol hag ar glav, Anjela, jentil, bihan, brav. Anjela ar fent hag ar c'hoarzh. Tostit war-raok ha deuit e-barzh. Anjela, an nor digor frank. Anjela, an teil hag ar fank. Anjela, drev he blev a-fuilh. Anjela, Ilizero puilh. Anjela, dizuj hag ansant. Anjela, ar seizh pegement. Anjela gozh, he sell bugel, o tiskontañ deomp an avel. Anjela feunteun traoñ an dour, aet en tu all d'ar melezour. Anjela gaezh, ar mil burzhud. Anjela, nac'het gant he zud.